Di hamu hulahula nami Raja Simamora Debata Raja, tulang suhut nami Raja Simamora Debata Raja, tulang rorobot nami Raja i Raja Siwatang. Adong amang raja nami, raja nami, masuk ma raja i. Na uli di hamu topang nami. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami, raja Gulo. Ala nunga mangarade hami raja ni hulahulamuna. Masuk ma amangboru. Jadi nunga mangarade be hami raja nami, molo mangarade hamu asa masuk hami. Nunga mangarade amangboru, masuk ma amangboru. Mauliate ma. Di hamuna hulahula nami Toga Simamora. Pasahat hami amang raja i na soripada di bagasmuna na marampang na marjual on. Jala adong do huboan hami sipanganon na tabo laho pasangaphon hamu raja ni hulahula nami, pangidoan nami raja nami, asa sigat hamu ma jolo na huboan hami on. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Di hamu pamoruon nami, sigat hamu na huboan ni paribanmuna on. Wah, nga denggan, nga denggan be amangboru. Mauliate ma, patupa hamu ma. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di hamuna raja ni hulahula nami. Apala di manogot ni ari on di las ni rohanta, i ma di na naeng marulaon las ni roha hita apala di tingki on, di na naeng marhula marboru hita. Dison huboan hami do raja nami tudutudu ni sipanganon na marmiakmiak. Asa anggiat ma nian sipanganon na tabo na hupasahat hami tu hamu. Halashon hamu ma dohonon nai ma songon na nidok ni natuatua, bagot na marharto ma inna na niagatan di robean. Horas ma hamu na manjalo, sai martamba ma di hami na mangalehon. Boti ma raja nami. Ima tutu amangboru. Mauliate. Nanti aja kita salaman. Jadi on amangboru, asa dos na pada tuana, hami pe tong ro ma, hami pe tong ro ma, satu tekenannya. Mauliate. Mauliate. Nunga mangarade hami. Di sini hamu pamoruon nami. Rombongan ni Gulo. Marga Gulo. Dison ro do hami, i ma Raja Manalu Toga Simamora, pasahathon dengke siburutburut, dengke tio, dengke sahat. I ma di partingkian on na naeng mangulahon ulaon na marhata sinamot hita di Bellum on. Alani dohononna ma, anggiat ma tutu dengke siburutburut, dengke tio, sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan, sahat ma tutu angka na sangkap i. Songon i situatua ma dohononna. Na sititi, na sigompa, tung songon on pe na boi tapahatani boru, basa godang ma pinasuna. Emma tutu. Jadi, salaman. Salaman, kita salaman. Salaman, kita pe hula-hula gitu. Ayo. Tutu sipanganon sian raja ni amangboru nami, Raja Gulo. Olo tung pe di tondi hasuhuton, rap ma hita mangkatahon. Boti ma. Ini bagi kita keluarga besar Gulo, Raja Hula-hula kita, Raja Manalu Toga Simamora, menyerahkan ikan yang untuk kita makan. Kita tadi sudah menyerahkan juhut kepada hula-hula kita. Jadi kita sekarang sudah menerima ikan yang sudah ada di depan kita. Jadi harapan kami dari pembicara dari kita keluarga Gulo, inilah ikan yang disampaikan hula-hula kita bagi kita keluarga Gulo, ya. Bagaimana nanti caranya kita saling berbagi rasa, gitu, ya, abang sama kakak di sini. Jadi songon i ma di roha nami, nunga hupasangap hami angka na mangan tubu ope, tauduti ma muse raja nami. Gabe amangboru, di roha nami ala marsipanganon ma hita. Na uli. Ala hamu do na patupa sipanganon sadari on. Hamu ma amangboru na patupa si. Na uli. Baik, Bapak Ibu Saudara semua, kita berdoa. Segala puji syukur kami panjatkan kepada-Mu, Tuhan kami, Allah sumber kehidupan bagi kami. Kami mensyukuri untuk kasih Tuhan dan penyertaan Tuhan sampai hari ini dan di detik ini, ya Tuhan. Terima kasih Tuhan atas penyertaan Tuhan. Saatnya di acara ini kami mengucap syukur untuk berkat Tuhan yang Tuhan berikan bagi kami untuk sama-sama kami nikmati berupa makanan dan minuman. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan sucikan, kuduskan, jadikan kekuatan dan kesehatan baru dalam tubuh jasmani kami. Kami berdoa untuk acara selanjutnya nantinya, mari Tuhan Yesus yang memimpin, bahkan memperlancar setiap acara demi acara yang akan kami lakukan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sambut berkat ini. Haleluya. Amin. Amin. Jadi, amangboru, boha kira-kira, boi mulanta pangkataionta? Na uli, raja nami, nunga boi. Horas jala gabe. Jadi, dison nga hujalo hami, amangboru, uju-uju sipanganon. Sebelum tamulai pangkataion, tarsongon dia do praktekna on? Mauliate ma di sungkun-sungkun ni raja i, nunga tutu hupasahat hami nangkiningan tu hamu raja ni hula-hula nami, surung-surungmuna di raja nami, hamu ma na mangaturhon, songon i ma alus sian hami, mauliate ma. Horas jala gabe, di hamu na lae nami, asa atur hamu tu uju-uju sipanganon, jala atur hamu songon dia parpeakna. Hupasahat hami ma tu amangboru nami. Jadi, sebelum tamulai pangkataion, amangboru, jolo mangalap hata ma hita sian angka na taonta. Boha, amangboru, sian ise ma hita marjolo? Na uli, raja nami. Ba di roha nami nian, ala hamuna do ulahan di tonga ni bagasmuna. Tu hamu ma hupasahat hami parjolo. Anggo sian hami annon, raja nami, songon na hudokkon hami nangkiningan i, ndang pangkurangi di rohamu molo tung pe songon on hami. Boha ma dohonon nami, ise ma annon sipasangaphon nami dison, ala ndang adong songon hita halak Toba, muda-muda do angka tulang. Holan khusus do nuaeng marga Gulo na adong ro tu di adopanmuna on. Songon i ma sian hami, raja nami, mauliate ma. Horas jala gabe, amangboru. Jadi di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Simamora, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, ale-ale, dongan sahuria, Asa taihut-ihuthon ma nainggolan nami mangkataion dohot na naeng pamoruon nami Raja Bulo. Molo dung adong annon na hurang lobi di pangkataion nami, na rade do hami tu turangmuna. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami. Hulahula nami Raja Debata Raja, tulang suhut nami Raja Debata Raja, nang songon i ma tulang rorobot nami Raja Sihotang. Raja nami, nantulang-tulang, nainggolan nami ma pangkataion dohot na naeng pamoruon nami Raja Gulo. Molo tung adong na hurang lobi di pangkataion nami, na rade do hami tu turangmuna, ajari hamuna. Songon hata ni situatua na mandok, tinampul bulung sihumbi, lima jongkal jari-jari. Hamu do hulahula dohot tulang nami na gabe panuturi di hami. Molo tung adong na hurang lobi di pangkataion nami, sidok boti ma hami. Hupasahat hami ma tu hamuna amangboru. Mauliate ma di hamuna raja nami. Jadi on pe bagi kita keluarga besar Gulo, ya, hanya inilah kita yang menghadapi hulahula kita Raja Manalu Toga Simamora. Jadi kita, mari kita sama-sama mendengar apa yang dikatakan oleh hulahula kita nanti. Nah, itulah yang terwujud nanti di rencana untuk pernikahan adik kami di sini. Jadi begitulah ucapan dari kami kepada saudara-saudara kita, keluarga besar Gulo yang datang dari Pulau Nias. Jadi songon na hurang hami nangkin, ise ma hami mangido panuturion, hami sandiri do nuaeng na mangadopi hamu. On pe raja nami, ala nunga marsisungkunan hami nangkin, pasahat hami ma muse partingkian tu hamuna raja nami. Mauliate ma. O raja nami, amangboru, mulanta ma pangkataion di adat. Na uli, na uli. Didok natuatua, binsar ma inna mata ni ari sian habinsaran, poltak ma bulan tua sian hasuhuton. Pasahat hamu ma pinggan panungkunan tu hami, asa tamulai pangkataion. Sidok boti ma hami amangboru. Na uli raja nami, pasahaton nami ma tutu tu hamuna pinggan panungkunan. On pe di paribanku dison. Pasahat ma. Horas jala gabe. Horas ma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, di pandonganina di hita. Songon i ma nang di amangboru nami. Na uli. Mansai las roha nami di pangidoan nami di tingki on nunga dipasahat hamu. Di amanta raja, inanta soripada, dison nunga hujalo hami pinggan sitio soara, pinggan pasu na hot di hundulanna. Anggiat ma antong amangboru, hot pasupasu jaloonta sian Tuhanta pardenggan basa i. Adong di atasna i ma napuran tiar, napuran sirata bulu, hasomalan ni boru ni raja. Anggiat ma antong amangboru, rata angka parsaulian songon i nang pansamotan di hita na marhulahula marboru. Emma tutu. Adong muse dison parbue pir siriburribur, parbue sakti. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta, rujuruju ma nang siadongan. Adong muse dison tanggotanggo na godang, tanggotanggo na bolon. Ya, duduk sini, Bel. Simbol ma on antong amangboru di hita pomparan ni ompunta si Raja Batak, asa togu di adatta i ma na pinungka ni ompunta sijolo tubu. Manat mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru. Adong muse dison amangboru, di kantor hamu wali kota. Rupia na marnilai na cinetak ni pamarentanta, sipalas roha ni raja songon i nang inanta soripada. Anggiat ma antong amangboru, tiur pansarianmuna tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa i. Amangboru, jolo nimangmang do inna asa ninungnung, jolo pinangan do asa nisungkun. Emma tutu. Taringot tu sipanganon na pinasahatmuna, na pinatupamuna. Nunga bosur mangan indahan na las, sagat mangallang lompan na tabo. jala sombu uas minum aek sitiotio na pinasahatmuna tu hami. Anggiat ma antong amangboru pamurnas na sudaging saudara tu bohi, sipaningga panahini, sipaneang holiholi. Dohonon nami ma songon hata ni situatua: Bagot na marhalto na niagatan di robean. Horas jala hipas ma hami na manjalo na manganhon, martamba ma di hamuna na mangalean. Emma tutu. Sebelum dialusi hamuna di sungkunsungkun nami, amangboru, pasahaton nami ma pinggan pangalusi di boru nami. Mauliate. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami. Nunga dipasahat hamu tutu pinggan na panungkunan na hupasahat hami tu hamu nangkin. Jadi paulak hamu ma tu hami muse gabe pinggan pangalusi ma tutu raja nami sahat tu tonga ni tu tangan nami. Jadi disungkunsungkun ni raja i taringot di hata ni sipanganon raja nami, haroan ma marhanuakan. Nga boi hualusi. Ya. Haroan ma marharoan raja nami, pahon ni Amanta na martua Debata. Jadi taringot di sungkunsungkun ni raja i, taringot di hata ni sipanganon, dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua: Godang inna sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Sai pamurnas ma i tutu, tu pamatang saudara tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Tumpak ma sahalamuna raja nami, manuai tondimuna tu hami raja ni pamoruonmuna raja Gulo, las tutu rohanta pala di tingki on, di naung marsiadopadopan hita, jala nunga masipahasahatan angka sipanganon na tabo. Ndang so tardok hita mauliate tu Amanta Debata. Tarlumobi ma tu hamuna hulahula nami Raja Manalu Toga Simamora. Las situtu tu rohamuna, hami pe tong do songon i. Jadi di sungkunsungkun ni raja i, taringot di hata ni sipanganon raja nami, panggabean parhorasan do, boti ma raja nami. Horas jala gabe ma tutu amangboru. Parhorasan panggabean ma tutu di lautna di bagasan tingki on. Alai amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Ranting ni bulu duri, jait marsidaotan. Angkup ni hata na uli, dia ma sitaringotan. Sipeopon ni roha, sibegeon ni pinggol, di adopan ni raja, tarlumobi di adopan ni inanta soripada. Tangkas ma paboaonmuna amangboru. Gabe ma jala horas raja nami. Di sungkunsungkun ni raja i, marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Jadi raja nami raja bolon, apala di bagasan ombas on, di hamuna raja ni hulahula nami Manalu Toga Simamora. Di ari, di laonlaon ni ari naung salpu raja nami, nunga ro hami mandapothon hamuna hulahula nami Manalu Toga Simamora, i ma di na patua hata taringot di angka sangkap ni anakhonta. Jadi raja nami raja bolon, sipatolhason nami tu hamu apala di bagasan ombas on, i ma di ianakhon nami. Adong do hata ni natuatua raja nami na mandok, tinaba inna bulu godang, denggan ma i baen sike. Molo dung anak magodang, denggan ma nian ripe. On do raja nami, alualu ni anakhon nami tu hami. Naung pajumpang bohi dohot raja ni, boru ni raja i. Jala nunga masijaloan hata ninna nasida. Jadi tung denggan do ninna ianakhon nami, dijangkon borumu anak nami. Alani do raja nami, dialualuhon tu hami. I do raja nami, na husoarahon hami tu hamuna raja ni hulahula nami, Raja Manalu Toga Simamora. Songon i ma raja nami, alus sian hami raja ni na naeng parumaenmuna. Boti ma. Horas jala gabe ma amangboru. I do tutu nunga mardalan di na patua hata, jelas antara suhut dohot suhut nunga marsitariasan. Alai nang pe songon i amangboru, di pangidoan nami nian apala di tingki on, huboto hami do hamuna amangboru raja bolon. Didok na tua-tua, pat ni hoda, pat ni gaja na tu pat ni hoda, anak ni raja do hamuna dohot pinompar ni na mora. Di pangidoan nami amangboru, magodang ma pasahat hamu sinamot ni boru nami. Na uli raja nami, disiala ni do tutu raja nami, naeng udutan nami ma nian tu hata nami nangkiningan i, di anakhon naung magodang, jala nunga masijaloan hata dohot boru ni raja i. Jadi on pe raja nami, raja bolon, apala di tingki on ma nian, naeng ro hami mandapothon hamu jala naeng patolhashon i ma songon boti ni sinamot na naeng sipasahaton nami tu hamuna raja ni hula-hula nami Manalu Toba Simamora. Alai raja nami, songon di hita halak Batak Toba, ba di roha nami nian marpangidoan hami dohot gomos tu hamu. Asa anggiat nian sisahali mangelekhon hami annon taringot di balga ni sinamot na naeng pasahaton nami tu hamu. Toho do na nidokmuna i raja nami, hami sian Hulahula Nias, alai manang na boha pe raja nami, ianakhon nami on mardalani parsikola do di ari-ari naung salpu. Jadi tung olo tutu sadia pe annon na boi tarpatupa hami laho pasangap hamuna hula-hula nami taringot di sinamot, ba halashon hamu ma raja nami, botima. Horas, ala gabe. Jadi manungkun ma jo amangboru, naeng ma hatahonmuna sekaligus pasahathon sinamot ni boru nami. Olo. Na naeng parumaenmuna. Alai amangboru, antar songon dia do, taruhon jual do manang alap jual? Asa huboto hami annon mangalusi amangboru. Mauliate ma raja nami. Jadi taruhon jual ma hamuna raja nami di tonga ni alaman nami ma annon, ulaon i ma di bulan 1 di Langkat, Sumatera Utara. Songon i ma raja nami, alus nami tu hamuna, di tonga ni alaman nami ma ulaon na gok. Jadi di roha nami raja nami, i ma jolo na boi tarpasahat hami apala di tingki on. Alai raja nami, songon na hudokkon hami nangkiningan, naeng sisahali mangelekhon di roha nami sian hami na naeng raja ni pamoruonmu, boha ma ndang apala holan, on do hami ndang pola marsisungkunan hami di hami na mardongan tubu. Tu hamu ma hupasahat hami partingkian, hamu ma na mangatur raja. Oh, jadi sisada hata ma hamu sahali mangelekhon, olo, ro pe hamuna ate amangboru. Na uli. Jadi sahat ma tu hita, di hita na mardongan tubu, di pangidoan ni na naeng pamoruonta i ma raja bolon. Dipangido do roha nasida songon sinamot ni borunta. Na parjolo pabotohon nami songon informasi na tabege, taruhon jual ulaon di alaman ni na naeng pamoruonta. Na paduahon sahali mandok di sinamot ni borunta. Ulu tusi naeng marpanungkun ma hami di hita na pungu on. Parjolo ma tu dongan tubu. Horas, ala gabe. Boru nami dohot lae nami, gabe jala horas. Bere, ibebere, horas jala gabe. Dongan sahuta, ale-ale, gabe jala horas. Sahat ma tu horong ni parrajaon nami, hulahula nami Debata Raja, tulang suhut nami Debata Raja, tulang rorobot nami Raja Sihotang. Raja nami, tulang na basa, di pangidoan ni na naeng pamoruon nami songon sinamot ni pahompumuna, beremuna, boru nami, dipangido na naeng pamoruon nami raja bolon, sahali mangelek sahali mandok, ulaon di alaman nasida taruhon jual. Ulu tusi mangido hami di panuturion sian hamu hulahula tulang nami, parjolo ma sian tulang rorobot nami. Mauliate ma tutu, Dengan hamu hasuhuton paranak, hasuhuton parboru. Molo naung sahali saluhut hamu, molo hami sian tulang rorobot, saluhut ma hami. Nga bicara horas. Mauliate tulang, sahat ma tu tulang suhut Debata Raja. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami, raja nami. Di na hami do panuturi on hamu sian hami tulang rorobot. Ima di na naeng sahali pangidohon ima di pamoruon nami di sinamot ni ompu nami. Molo hami sian tulang suhut, sipanuduk na uli ma hami sipanuduk na denggan. Molo nunga dos rohamuna, hami pe gabe jala horas ma. Mauliate tulang, sahat ma tu hamuna hulahula nami Raja Debata Raja. Di hamu hasuhuton paranak dohot parboru. Pangido hamu panuturion sian hami, ima tu sinamot ni pamoruon nami. Molo sian hami hulahulamu, sidohonon nami, aek godang tu aek laut, molo nunga dos rohamu, i ma sidohonon nami. Mauliate ma, songon i ma. Mauliate tulang. Hami na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, aleale, tarlumobi ma horong ni parrajaon nami, hulahula nami dohot tulang nami. Didok nasida godang ma pangido hamu, alana dilangkap do ulaon ninna. Dos do roha nami di pangidoan ni angka hami na mardongan tubu, tarlumobi hulahula nami. Las rohamuna, godang pasahatonmuna, sidok boti ma. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami. Jadi tarsongon on ma raja nami na naeng sipatorangson nami tu hamu. Di tonga ni alaman nami ma tutu ulaon unjuk, ima di daerah Sumatera Utara, Langkat. Jala naeng pasahaton nami ma raja nami tu hamuna, somba ni nami godang ma 20 juta rupiah. Pasahaton nami ma patujolona apala di bagasan tingki on, godangna 12 juta rupiah. Jala 2 juta rupiah nari pas ma annon di tonga ni alaman nami di Sumatera Utara, di Langkat, disi ma annon pasahaton nami panggohi ni sinamot, asa anggiat marhite i tu raja nami, gok ma angka las ni roha dohot parsaulian di hita na marhula marboru. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma raja nami. Di hamuna raja ni hulahula nami, on ma na gabe na tarpasahat hami apala di tingki on 12 juta rupiah. Mauliate ma. Horas, ala gabe, amangboru. Jalan, ayo salam. Ayo. Jadi, taluti ma muse amangboru. Na uli. Jolo ma sian hami. Na uli. Nunga tung las roha nami di sinamot. Jala nunga dipasahat hamu songon boi di sinamot. Panggohina ima di ulaon pesta unjuk. Alai amangboru. Olo raja nami. Ditamba di naung tahatai, tong do hami mangido timba na taion. Na uli. Molo di Medan manang manggora do, manggora hulahula, manggora tulang dia. Alai didok adat Batakta, sidapot solu do na ro. Olo raja nami. Jadi pangidoan nami songon dia do diskusi nami dohot dongan tubu nami na di Langkat, sesuai adat Batak di daerah nasida, ba songon i ma tapatupa, i ma pangidoan nami, amangboru. Na uli raja nami. Asa dengganan on di na marsibuabuai salapan pagi. Jala mungkin ra ulang sadari do na dao songon on ate amangboru. I do. Nah, jadi manoman on ajari hamu ma, na naeng pamoruon nami na hombar tusi asa tung dengganan on hami ro na pasahathon adat na gok tu hamuna. I ma pangidoan nami, amangboru. Jadi marpangidoan do hami raja nami. tu hamuna raja ni hulahula nami. Asa pasahat hamu ma annon tu hami ulos herbang, godangna lima lembar, termasuk ma i suhi ni ampang na opat. Horas, jadi songon i ma di na mardomu tubu, boru nami, bere bebere, dongan sahuta aleale. Horas jala gabe, sahat ma tu horong ni parbaen nami. Horas jala gabe ma sian hami tulang rorobot. Mauliate ma. Mauliate tulang. Horas jala gabe. Mauliate ma di hamu hasuhuton parboru. Alai nangkin santabi, songon na so ditaringoti hamu do tingki parangku. Na sala mambege do hami, ndang adong dope alusi hamu. Di Nias, molo adong do memang sifatna goar tulang. Alai ndang adong diulahon nasida na gabe songon na taulahon i ma tintin marangkup on. Mauliate ma di hamu hasuhuton parangku. Dung tung tangkas hubege hami songon dia pardalanan ni na marhahamaranggi hita di bagas tingki on. Mauliate ma di Tuhan, ala nunga tung singkop dohonon nami ma songon hata ni natuatua, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu ma gabe na dua hasuhuton, ala nunga hamu marsipaolooloan. Mauliate. Mauliate ma raja ni hulahula. Marhata sigabegabe ma. Sebelum marhata sigabegabe, ro ma hami pasahathon bulusan. Na uli, rade ma hami. Naung singkop tahatai di ulaon pamasumasuon songon i nang pesta uli. Tung songon on pe na hupasahat hami, las ma rohamuna. Ima tutu. Mauliate ma. Salam. Saya mewakili keluarga Pak Gulo dari Pulau Nias. Horas. Horas. Terima kasih kesempatan yang diberikan kepada kami ini. Semoga nanti untuk selanjutnya sukses selalu sampai di Pulau, di mana? Medan nanti. Di Medan. Langkat. Di Medan. Langkat. Di daerah Langkat. Begitu aja yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf kalau ada kesalahan. Horas. Horas. Yahoo. Mauliate ma di hamu sude na, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. I do amang raja nami, holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamuna apala tingki on. Mauliate godang ma, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Botima, mauliate. Jadi, ala ni simpul parpuluanta tingki on, andor so tatutup di bagas tangiang. Marende ma hita sian Buku Ende, i ma judul Idahi na Denggan i, rap taendehon ma. Kembali ya Bapa, kami bersyukur dan berterima kasih pada saat ini ya Tuhan. Kami merasakan penyertaan-Mu dan lindungan-Mu Tuhan. Secara khusus kami berdoa bagi kedua calon mempelai. Tolong Tuhan jaga dan lindungi mereka, terlebih-lebih kesehatan mereka ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang campur tangan di dalam segala rencana mereka itu Tuhan. Sebentar lagi Tuhan, kami akan meninggalkan tempat ini dan kami akan kembali ke rumah kami masing-masing. Tolong Tuhan lindungi kami di dalam perjalanan dan dapat bertemu dengan keluarga kami di dalam sukacita daripada Tuhan. Ampunkanlah segala dosa dan kesalahan kami ya Bapa, dan kami layak di hadapan-Mu. Amin. Horas ma hita.